Lèsnan for di naturalesa. Den henter e Beibel, imágennan for di naturalesa a wòrdu usá pa siña bèrdatnan spiritual. Aki tambe, usando naturalesa, e proverbio ta siña nos lèsnan over di humildat. Lesa Proverbionan 30, 18 i 19. Tin tres kos ku ta muchu maravioso pa mi, sí, kuater ku mi no ta komprondé, e kaminda di un águila den laira, e kaminda di un kolebra riba baranka, e kaminda di un bapor meimei di laman i e kaminda di un hòmber pa ku un mucha muhé. Kiko tambe e ta bisa akinan over di e límitenan di komprondementu humano? Agur ta mira misterio den hasta hopi di e kosnan gewon komun. Ta un meskla di misterionan masha fasinante e ta presentá akinan. E promé dosnan ta bin for di bestia, un águila ku ta bula silensioso atraves di shelu, un kolebra ku ta move silensiosamente riba tera. Despues e ta kambia bai na dos akshon humano, un barku riba laman i un hòmber ku un muhé. Te ku dia di awe, ku tur nos konosementu sientífiko, asina tantu misterio ainda ta eksistí. Kon krusial ta pa nunka nos pèrdè nos apresio pa e profundidat i maestat di bida. E aktitut ei seguramente lo yuda nos keda humilde dilanti di Dios. Lesa Proverbionan 30, 24 te 28. Tin kuater kos ku ta chikitu riba tera, ma nan ta sumamente sabí, Ruminga no ta un pueblo fuerte, tòg nan ta prepará nan kuminda den zomer. Konènchi ta un pueblo suak, tòg nan ta traha nan kasnan den baranka. Tirakochi no tin rei, Tòg nan ta sali huntu na òrdu perfekto. Araña bo por gara ku man, tòg e ta den palasionan di rei. Tin tres kos ku ta kana mahestoso, sí, kuater tin un kamná mahestoso. Kua ta e otro misterionan for di naturalesa ku ta kapta e outor su atenshon i su wou atmirashon? Ta interesante ku e versíkulonan ku ta djis promé Proverbionan 30, 20 te 23. Esaki ta e kamindanan di adultera. E ta kome i ta limpia su boka i ta bisa, Mi no a hasi nada malu. Pa tres kos tera ta tembla, sí, kuater e no por soportá, un esklavo ora e bira rei, un loko barika yen, Un muhé despresiá ora ku e haña un esposo i un kriatura tuma lugá di su señor. Ta dil ku bobedat humano, arogansia i bisio. E ora ei e ta pasa pa e mundu di bestia, mustrando na kriaturanan chikitu i humilde, ounke ku e ta usa e mesun palabra hebreo pa sabí. Den reverensia pa ku esnan ku ta usa den reverensia pa ku sernan humano, Proverbionan 3 13. Bendishoná ta e hende ku haña sabiduria, e hende ku haña komprondementu. I hasta Dios mes, Job 12 13, Salmo 104, 24. Serka Dios tin sabiduria i poder, konseho i komprendementu ta pertenesé na dje. O Señor, ki numeroso bo obranan ta! Ku sabiduria bo a traha tur, tera ta yen di loke bo a krea. Te ku e dia di awe, ku tur nos avansenan sientífiko ta keda mas aya di nos komprondementu total kon e kriaturanan aki por ta hasi loke ku nan ta hasiendo. Kuantu mas nan akshonnan mester a konfundí e hòmber sabí aki den su tempu, i di bèrdat e tabata sabí, pasobra un di e gran siñalnan di sabiduria ta pa atmití kon tiki nos sa hasta di e kosnan mas normal. Pensa di algun di e kosnan mas simpel. Den naturalesa e blachi di un pal'i mata, un drùpel di awa, un kokolishi, kon e realidat ku hasta e kosnan aki ku ta yen di misterio lo mester tene nos humilde?